Hoile bi moikhan jani ase ki DJ hobo nimite toh it's not the easy thing. Etu easy nohoi koi kena moikhan janibo parise. Hello, my favorite gorgeous and handsome viewers. Welcome back to another episode of our Creative DK Naga Official. So I'm back here with another new content. So aji bi ekta notun content lote ahai na ase. Aji laga content toh apni khan title aro thumbnail ke sai na already jani loise. Aro moikhan jani ase ki kali toh hoile DJs Day ase koina. So aji first of all moi apni khan sob ke request kuribole mon hoi toh watch till the end and don't skip the video, please. And khan moi la background te dikhi ase ekdam sundur ghas ekta ase. Aro etu la under te moi buhi na ase. Kile sunlight bishi mara para moi aji na ghas laga under te buhi na ase. Ahi etia toh topic te jabo. Moikhan nijo bhabi kitiaba, "I want to become a teacher," na, moi teacher hobole mon jai koina moikhan bhabi toh na. Hoile bi moikhan jani ase ki DJ hobo nimite toh it's not the easy thing. Etu easy nohoi koi kena moikhan janibo parise. Kile DJ hobo nimite toh he or she should be a qualified person na. Tai mota bi hobi, maiki bi hobi, tai qualified thaka ekjon manu hobo lage. Hoi na nohoi? Ki karne ajikali laga generation te, ajikali la dunia te sai ja time te toh enakai hoi jaise. Tai qualified hobo lage. Etu karne ajikali DJ hobo nimite toh it's not easy thing koina moikhan janibo para etu ekta ase. Moikhan Bible te sai ja time te, example, Book of Matthew te, Book of Luke te, Book of Mark te, na, Book of John te, Jisu laga kahani moikhan dikhibo para toh. Tai ketia dunia te Jisu aise. As a human being tai aise. Ahi kena 33 and half year tai dunia te tai thakise. Thaka major te tai as a teacher tai manu khan ke teach kurina tai kiman dukh paile bi na, tai kiman tai laga life te temptation ahile bi tai as a son of God tai mountain te jai kena, Sea of Galilee te jai kena, public place te jai kena, private home te jai kena, roadside rasta kina te jai kena, church te, temple te jai kena, tai the truth hosa toh ki ase tai hekai na bera moikhan sob dikhibo parise. Isu laga life te, Isu laga, Jisu laga jivan te moikhan ekta example, bhal example dikhibo para toh, tai kiman hardship, tai kiman face kurile bi, tai kiman temptation face kurile bi, tai patient kuribo para etu ekta dikhise. Tai humble ekta dikhibo parise Jisu. Etu karne yate kiman jon teacher para sai na ase. Aji apni government teacher bi hobi, private teacher bi hobi, boxi teacher bi hobi, whatever, no matter. Apni teacher hua toh hoile, apni qualified thaka para hi, you become a teacher. Apni fit thaka para hi, you become a teacher. Apni teacher hua ase. Hoi na nohoi? Hoile bi, apni qualified laga opor te, apni fit hua laga opor te, ekta plus point nishina apni ke thakibole lagi ase koile toh, patient thakibo lage. Hoi na nohoi? Ki nimite Jisu laga life, tai as a teacher, tai dunia manu khan ke teach kurina ja time te, kiman tai ke hardship log paise, kiman difficulties tai log face kurise tai, kiman temptation face kurise, hoile bi tai patient kurise de Jisu toh, hoi na nohoi? To etu nishina apni bi as a teacher, apni laga jivan te ekta patient thaka laga teacher ekta hobo lage. Number 2 point te, humble, dunia manu moikhan ke etu humble thakibo lage de. Ki nimite Jisu toh kiman bi humble thakise na. Chutu dangor ke tai kiman humble thakise tai. Na, good example ekta Jisu la life te dikhibo para. Etu nishina apni chutu dangor sob ke apni bi ekta humble hobo lage de. Apni laga jivan te nichu chutu karne loi kena thakibo lage. As a teacher. Moi toh teacher ase koina ekdam boss pa nohoi. Hoi na nohoi? Etu nohoi. Etu karne moikhan la life te toh patient aro humble te thakibo lage. Ki nimite apni toh hoile, you are the life keeper. Manu khan nimite apni toh ekta life keeper ekta ase toh. Hoi na nohoi? You are the light to the nation. Apni toh sob dunia nimite apni toh ekta ujala, ekta light ekta ase toh. Hoi na nohoi? And then you are the God's servant to bring the life to everyone. Manu khan sob ke life, jivan ani dibo nimite apni toh ekta Isor laga servant ekta ase toh, teacher hoile bi. Hoi na nohoi? Khali church te kam kura khan ke servant mata nohoi toh. Hoi na nohoi? Apni bi ekta as a teacher, apni ekta etu servant of God ekta ase toh. Etu karne etu bhabibo lage. Etu para kiman jon manu para sai kena ase. Isu naloi kena nohoi, Isu loi kena, Isu jani kena, ekta humble manu hoi kena, ekta patient thaka manu hoi kena, Isu jani kena, manu khan nimite ekta good example la dise karne hobo de koina, iman tak te he moi end up kuri di ase. Kiman jon manu para saise, apni khan laga sob opor te Isor para bless kuri dibo. Aro napahori na kiman teacher khan ase, apni khan ke kobole mon howa toh, wish you a very happy Teachers' Day. God bless you all. The next video te log pabo. Stay safe and take care and stay tuned. Bye.